Ya Allah, kutu'uh meuroe keu lagèe nyoe, kugrah, kuajih ie lé. Nyoe sigohlom kuajih ie kan menjaga, nyoe menjaga kebersihan, kesehatan, pakai masker, cuci tangan, yah deuh hana iwoe-woe, eungkôt hana ipuwoe-puwoe, aneuk ka deuk, ya Allah. Hai nyan yah dong lôn sang. Hana geupuwoe-puwoe eungkôt, geuajih kupi inoe. Preh beuh? Preh. Hai Mun, kiban ka lawét nyoe padé blang? Oh, mak, leupah dah usah. Lôn na kujak borsa daerah Blang Dot kan? Kukalon tô that, lagèe-lagèe hana harapan sang panen. Ih, kureueng lawét nyoe, hana tobé ilé. Hana tobé ilé. Ya. Maka na kawoe gampông lawét nyoe? Hana, ka jarang gampông. Eh, mangat dulu kupi. Mun. Jaga jarak, silakan, ya, saya, Mun. Gèt, Kak. Masker pat? Nah, Kak. Bereh kan kalau sosialisasi gok jak-jak pakai masker, maskernya yang pakai nyoe tôp mandum, bèk na tôp langkée. Gèt, Kak. Yah dôn pat masker? Tuwoe ku. Peue laén na tingak, na tingak 3M droeneuh. Le péng 3M, le péng. Pokok sadek péng sabé-bé. Mana 3M, Kak? Memakai masker nyan timun bereh. Ha. Ha, menjaga jarak nyoe kalau lôn yue pinah kan? Ha. Mencuci tangan. Na bunoe watèe kumanoe? Na watèe manoe na rhah jaroe. Na, kiban? Nyan neubak jeuet kueh na rhah jaroe. Tuwoe. Nyan keuh bereh. Nyan kali peulom. Peue 3M ci ulang? Mencuci tangan. Memakai masker. Pakai masker. Tuwoe. Tuwoe, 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 tuwoe. Cit lôn sabé intat-intat nyoe buet lagèe intat bu aneuk sikula. Pakai. Duek watèe ka keunong droe, hana pakai masker, na telepon lôn. Nyoe lam ingat lom, 3M, mantong ingat. Ingat 3M. Mencuci tangan, menjaga jarak. Agar tanyoe pakai nyoe memakai masker. Nyoe hana lôn ba masker, na tinggai pakai masker. Tuwoe ku. Bèk trép. Pabéh kupi, dong kok preh dikeue. Aneuk ka deuk, eungkôt hana. Oh, Mun, kujak lé beuh. Eh, ma sigam, ngon ma sineueng lôn. Gèt lah. Pokok jih nyoe masalah blang, nanti ka telepon lôn kadang beuh. Okey, aman lah. Kujak lé beuh. Nyan bèk dua kupi lôn keumeunyoe saboh. Ya, kuteupeu kalau nyoe kamoe sen beuh. Kujak lé beuh. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.